Kodu, elu, pesa, lapsepõlvekodu, vanemate kodu, linnakodu, maakodu, kodusaar, kodumaa. Kodu tähenduse lõvab paljudest sõnadest. Kodu lõvame kaardilt mööda teed sõrmega järge pidades, kui sõnadest enam ei peagu ning maakaarti ees pole, tuleb appi lõhnad, mekid, hääled, värvid, laulud. Kodu, selle võib leida ka juhuslikus hetkes, sõbraga nõnda samuti jutustades, iseäranis raamatut lugedes. Kodu on koht, kus sa oled alati oodet. Jõulud on aeg, kui kõik kodused tulevad kogu. Mulle tundub, et jõulud ning kodu ongi nagu pire üks ning sama asi. See on tunne, kui istud kallite inimestega ühe renni ääres, sööd vanavanemate pulmaserviisilt vanaema retsepti järge tehtud aapusid, kaapsuid ning tagmuvorstisid. Laulad jõululaulusid ning mängijad jõulumänge. Tuba on täis vaigulõhna ning parand kuuseogasid. Teise korra võib juhtuda, et see jõulutunne tekib kesk suvist palavat päeva, siis kui sa käid palja jalu toas ringi ning astud paranda riidesse jäänud kuusepinnu otsa. See on alati sõuke eriline tunne. Jõulud ning kodu. See tähendab omasid inimesi, traditsioonisid ning juuri. Talvisel ajal on kodus soe ning kena. Ahju ees istuda ning kuulda põlevate puude raksumist. Õues vaatab tasa keerlevaid lumekaaveid. Kevad ning kodu on ka nigut üks. Mõtlen kodule ning meile tuleb maripuude juures päevakäe lossutamine, öites puude lõhn ning mesilaste sumin, linnulaul ning lehepungad. Nõnda samuti tekib kodutunne ka suisaa peale mõteldes, päikeseloojangu värvide ning praelesta lõhnaga. Koldsete värvide ning lehtede sahinaga hakkab koel, mil kodus olemiseks jääb aina vähem aega. Siis tabab mingut raske töbi nimega koduigatsus. Kodust välja kolimisega hakkab aeg omaette eluks. Pole enam seda, mis ka oled vilunud. Pead ise toa soojaks saama. Kõik on uus ning natuse hirmu äratav. Siis hakkan otsima turvatunnet, looma oma kodu. Ei ole mool enam kummaski elus seda õiget kodutunnet, mõlemad on poolikud. Kui siis vahest sõnna päris kojusse saan, lähen metsa ning mere äärde kodima, rattaga ringi karvutama. Lähen ega korra neid samu asju, metsa, einamad, lindusid, teise korra loomi, vahest inimesi. Teel on aga ega kord midagi, mis ei peaks seal mitte olema. Maha jäetud, üljäetud elutooned, metsikuks muutunud umbajad ning sirelid, pudelid, pudelikorgid, kilekotid, suitsukonid, õliläigud, traktorirattad. Sõdati mööda metsi ning mere äärt ringi vaatas tabanendid unistamas. Sellest mihandine peaks olema oma kodu ning mu kodumaa. Koht, kas ega üks võiks tunda end kui omas kodus, kui loomad ning taimed. Unistan, et mu kodu oleks turvaline ning puhas, valitseks kodurahu. Mu unistuste kodus oleks ruumi küllalt, et saaks kutsuda külase sõbru ning et saaks kas või peebel seista. Aga ka nõnda suur mitte, et ruumi täitmiseks tuleks tarvitada muusikat, kardinaid, potipalmisid. See kodu ei oleks mitte liiga külm, et mul oleks aknaid ning mida sealt akendest vaata, kuidas elavad mu lillepallid ning ajaviljajädad, mida tehakse metsas. Tahan, et oleks võimalik kuulda linnulaulu ning põriseda metsaloomade pahanduste pärast. Tahan, et elu juures oleks kohta, kas saaks end kevadel soojutada ning suvi ilus varjus olla, et näeks päikest ning kuuleks merd. Soovin, et ega ühel oleks oma kodu ning koduga ühte seotud olemise tunne. Sõuke ühendus, mis peab meitid kõvasti juurde küljes kinni ning ei lase murduda või tükkis minema linda, kui tugeva tuule ning tormiga mette. Soovin, et ilma elu udus lõvaks ega üks üles oma kodutee ning sooja pelgupaiga. Kenad vana aasta lõppu ning hoidkem oma kodu.